Beurojéh-beurojéh geupeugah lé ureuëng, daerah Nisam na kuburan Teungku Miski. Nyang menjadi pertanyaan, pakon Teungku Miski nan geuh? Peue nan droe geuh nyan? Kon. Dalam cerita legenda beurojéh, cerita jameun, óh watée gobnyan geuteubiet dari rumoh, geuteubiet daripada tempat tinggal, neubeudôh neujak bak jalan, nyan ureuëng geuteubiet dum, geuteubiet dari rumoh geujak dong bak jalan, pakon? Mangat that bée gobnyan. Miski nyan bée kasturi. Pakaian gobnyan lagée geuboh minyeuk wangi. Nyan meunyoe tadong sajan gobnyan nyan mangat keudeh bée geuh. Tungkat gobnyan wangi. Lôn rumpok kuburan rupa jih inan lam gampông, cit lam glé teumpat geuseumayang. Lheueh acara poh 12 lôn peugah bak aneuk muda-muda dan bak ureuëng inai gampông, "Nyan intat lôn, ya." Hana meujalan pih, ék ateueh bukét, meulampu pih tan, ngon sentée HP beudôh jak. Jak keunan siat. Nyang taneuk peugah lé geutanyoe, gobnyan nyoe soe? Siapa mereka? Pakon uroe nyoe lé geutanyoe éléh that deungon ureuëng nyang sambong haba para alim ulama? Padahai tanyoe tateupeue, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Kenapa kita berkhianat? Pakon tanyoe tapeugét droe keu pengkhianat? Pakon geutanyoe hana mau taakui? Keupeue tapeugét droe keu munafék sabe-sabe? Meunyoe andai kata hana ureuëng nyan nyang geudakwah, hana para alim ulama, hana ureuëng tem seumeubeuet uroe nyoe, hana lé ureuëng nyang tem cok keusimpulan, geumeuhék-hék geupeugét dayah. Kiban cara taneuk seumayang lam ukeue? Peue ka siap tanyoe taneuk duek lam nuraka ban saboh rumoh teuh? Lam nuraka pih han siap. Maka nibak malam nyoe, khususnya geutanyoe masyarakat inoe gampông nyoe, alhamdulillah, meunyoe di Seulimum nyoe agama teungku keuntal. Watée beurojéh-beurojéh, ilôn lôn deungoe teuh manyak-manyak lôn dudoe trok u Mudi, watée lôn jak u dayah Kuta Krueng, lôn deungoe ceurita Abu. Abu Seulimum. Óh lheueh nyan watée dudoe lôn jak u Mudi, leubeh luwah lôn deungoe ceurita bacut treuk. Memang Abu adalah orang yang sangat tegas dalam segala masalah. Kon hana, kon ureuëng beungéh, meunyoe teuseunyum sabe-sabe. Abu nyan humoris, ureuëng lucu. Artinya hana ureuëng nyang neupeugét keu musoh. Mandum ureuëng neumeungon. Teutapi bék mayang bak akidah. Bék mayang bak masalah syariat. Nyoe beurangkaban geuté. Keubeuranian Abon patut geutanyoe acungkan. Adakah geutanyoe nyang muda-muda uroe nyoe darah-darah Abu, darah-darah peujuang jameun? Peue hana lé lam darah tanyoe uroe nyoe? Geutanyoe nyang na beuhe uroe nyoe bak surak-surak sagai, nyang na tapeubuet untuk lagée ureuëng nyan peubuet putra. Tidak mustahil akan lahé generasi selanjutnya meunyoe geutanyoe tameutem-tem. Maka oleh karena nyan, teungku-teungku meutuwah, hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, meunyoe geutanyoe tatanyong uroe nyoe, pakon ilée Aceh nyoe uroe nyoe lagée nyoe? Pakon nanggroe geutanyoe uroe nyoe begitu hina? Masyarakat geutanyoe peunoh deungon keumiskinan. Aneuëk-aneuëk yatim geutanyoe hana soe lindungi. Adakah beurojéh na lagée nyoe? Hana, teungku. Karena ureuëng beurojéh ka lagée tanyoe meuudeb. Dan geutanyoe meunyoe taneuk meuudeb uroe nyoe hana soe lé teb. Andai kata na ureuëng peugah beungéh, teungku, ureuëng peugah lagée tapeugah bunoe. Na ureuëng nyang geupeusanak lu, jak peuteubiet bahasa nyang kon-kon, jak teumuléh bak FB macam-macam. Watée na ureuëng peugah nyang na, tanyoe beungéh teungku ureuëng nyang peugah nyan. Óh watée geusarankan lé para ulama, bék boh-boh watée nyan desya. Cuman nyang ka deuh that le that deuh boh-boh watée uroe nyoe, ureuëng duek geumat HP hana teuingat geuh lé meuwatée seumayang. Mana desya? Hana meucéh ngon main game. Cuman ngon game nyoe nyang brat uroe nyoe beurmasalah. Maka geusarankan bék salah ureuëng nyan deungon Allah. Karena Nabi juga ka lheueh geupeugah. Peue neupeugah lé Nabi? Ureuëng malém nyang han tem peugah ata nyang beutôi, artinya nyang ka geubri iéleumé lé Allah, nyan geuancam lé Allah Taala, geukheun lé Rasulullah ceulaka. Soe nyang ka galak that jak peuceulaka droe? Karena ia geuh keu ancaman Allah sehingga geupeugah di ateueh ayat Allah, "Innal insana lafi khusrin. Wal asri, innal insana lafi khusrin." Sepanjang zaman, sepanjang masa, dari jameun keu jameun hingga trok ngon uroe nyoe, tanyoe manusia cit lalée di lam donya nyoe. Tanyoe teuka trok lam donya nyoe hana tathée droe teuh lé. Tapike inoe sabe-sabe tinggai teuh. Seolah-olah geutanyoe merasa aman deungon dunia nyoe. Permainan dunia nyoe, Allah Taala ka lheueh geupeugah, kiban dunia mataul ghurur, tipuan dunia nyoe. Yang namanya dunia adalah mimpi yang tidak pernah menjadi kenyataan. Yang benar-benar Mimpi yang jadi kenyataan. Iman, Islam yang melekat dalam badan, yang tatem amalkan sepanjang kehidupan. Meunyoe hana keupeue Islam sajan teuma seumayang tan. Keupeue tanyoe tapeugah droe ureuëng Islam, seumayang hana? Aneuëk dara tanyoe aneuëk ureuëng Islam, aurat uroe malam ibuka, ipakek bajée lagée galak jih. Meunyoe tapeugah jih ka ureuëng Islam beungéh, aturan na, dumpeue na. Ini karena bodoh. Al-jahlu ra'sul khabisah. Terjadi kejahatan besar dalam dunia dua macam. Yang pertama, karena bangai ngon agama, karena bodoh dengan agama, karena geutanyoe hana além dengan perkara agama. Akhirnya kita curang dengan aturan Allah. Roh tapeungeut gob. Roh tailanya gob. Roh tapeubuet-buet nyang rusak kehidupan gob. Peue sabab? Hana tatu'oh huköm Allah. Hana taseumayang. Peue teuma ancaman hana seumayang? Rayeuk ancaman hana seumayang. Peue teuma ancaman ureuëng hana seumayang? Han geutueng keu umat Nabi Muhammad singoh. Dan i donya nyoe han geutueng keu hamba Allah. Kiban makna han geutueng keu hamba Allah? Mai lôn meudan tinggai gohlom donya hana kuseumayang, hana kukeupeue meuninggai. Kon nyoe bang, bék bagah-bagah that neumeututoe. Neupike mangat that meuninggai, payah geulang tenda keu rumoh neuh. Meunyoe meuninggai bagoe ma, hana sapeue pih. Meunyoe meuninggai hana sapeue pih. Nyoe tenda nyoe ban lhée boh keu rumoh droeneuh deuh. Sibuk ureuëng saboh gampông. 7 uroe 7 malam ureuëng han geujak saho. Pakon? Ka meuninggai droeneuh. Bék bagah-bagah that, tapeugah haba, sadar bacut. Ureuëng hana seumayang hana yum lam donya nyoe. Bék tapeugah mantong, ureuëng hana seumayang lagée bui, nyan ka tateupeue mandum. Hah? Ureuëng hana seumayang lagée bui. Lakoe hana seumayang, kiban? Bék kusambong lé nama orang. Peurumoh hana seumayang, lagée bui. Maka ureuëng agam hana neukheun kau. Hai meunoe, meunyoe teukeudi peurumoh bui, lakoe ka meucut taho cit. Meunan jih, lagée u kiban u meunan minyeuk, kiban lakoe meunan peurumoh. Na nyang meunan, na nyang kon. Cuma meunoe mak, idroen bék yo-yo neuh. Keu masalah lakoe bui, bui keudeh asai na, asai na lakoe. Bék na kheun-kheun teupeu. Neujak keudeh bék toe-toe keunoe meunajih droeneuh, hanjeuet nyang desya teuh. Mantong geuduek-duek tong tanyoe beuki, hana sakri pih. Ha, neupeugata-gata pikeran ju, hom baju-baju taho. Ha? Ha, lateh teuma tamé neupeugah-peugah bak gob, nah, rhah bajée keu banyan, rhah bajée bui. Nyan ata nyang na dalam nyang kamoe tuléh lam kitab. إن الله وملائكته يصلون